hudul mahamu ruasni huriata. Hurian itu hatta na adong di bagas joroon, siwang songoni di hamu, amanami, inanami, dohot na poso bulu, nama dohoti kebaktian live streaming, di bagas muna ganub marsada-sada, selamat hari Minggu ma dihita. Goarni mingguta sadarion ima minggu seksa gesima, dohot topik, nadenggan do balos ni najat atong masuk mahita tu kebaktiata maredde mahita sian buku ede nomor 30 sada ayat sada tabbatolu. Arina marhasonangan ima arin minggui ari maralianan nina marulaoni Sai martua lagi naringgas marminglui Ale Tuhan sai pangolu jala sai ajaria molo ganggu sai batogu marsak pe apulia tung patora hatami sai tok tok lurohaki Marhite-hite goarni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar di todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah, si topa hita, ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru niring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleg di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Ipasada amai akan borseai nirahutan ni halong di Kristusi marteton di rai Kristus ita di rumah
Tangio kamuma patik ni debata di mingguta sadarion imadani enet sian Rom 12 ayat 10 pitu sahat tu 10 sia songonon ma didok disi unang balasok kamu najat aloni najat rikote hamu ma nadenggan dijoloni halak saluhutna molo tarbahen itap natarpatu pahamu tiup hamu ma dame maradopon halak saluhutna hamu akka na hinaholongan una kamu marlulu pasaat hamu ma rimasi tu debata ai tarsurat do diau do pamaloson au pe mamaloson ninna Tuhani ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon na hobar tu patik nai alit Tuhan, saya pargogoi mahami, lahon na hambar tu patik mi. amin. Sosok hidup rohaku nagok dosa itok ai goda hari-hariku na ubahin ampolong. Alani tuki rohaku jom di adopani saya asih roha lupaku siksa nasa sakit. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i ubain hupangido hami sai sudati ma toru-torum asa unang mangonai be tu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegi ma baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Jahoba. Unako mabiar.
ai audo siluluoko, nungapola ujo goarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tung namalum dorohaku, nung aso ng tonliki, goarmido sinjataku, dopak akamusui, goarmido haki, olani do endeki, goarmi Jesus do pamalum rohaki. Si palua do goarmu sao lua tondiki nasarate ni si bolis ikon segabay noni goarmi tuhaki olanido endeki goarmi Jesus pamalum rohaki. Tabigay mahata ni debata, nagabe turpuk epistel di minguta sadarion, imana di enet sian sada Musa, biddu 45, mamuka sian ayat tolu saat rodi ayat 10 songona somal, tajahama marsikat soring. Dungi nina si Joseph ma madok akka ahanai, audo si Joseph mangoludope amatai, jadi dang halusan akka ahanai bana, ai tarhatotong do rohana sida mida bohinai. Dungi lina si Joseph mamandok aka hahanai. Ua pajonok hamu matul labukon. Gabe di pajonok nasida ma, jadi lina ibadah ma. Au do si Joseph anggi muna, nani gadis muna tutano misir. Orpe unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna ala gidadis munai yau tuson. Ai mangarade hangoluan muna ubay disuruh debata au parjolo muna. Hai padua taono dope masalah leon di tanoon. Alai 5 tahun nari dope namasa saburon manang gotilon. Alai disuruh debata do au parjolo muna, pa jopon di hamu eba-eba di tanoon, dohot panguluon hamu, mabain haluaon bolon. Orpe dada hamu marsuru au tuson debatado dipabakit do au gabe aman ni raja parao dohot gabe induk nisianu bagosna jala pangarjai di sandok tano misir. Asa pahatok hamuma ne nakok tu damangi, pabuah hamuma tu ibana, songonodo tonani anakmu si Joseph, dibabangkit debatado au gabe raja ni sadok tano misir, tuat maho madapot ton au unang tongang-tongangon. Maringan tano gosen maho asa jonok tu lambung ro dohot anakmu dohot aka pohopum ro di biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho. Audo marmuduon hodisi, ai 5 tahun nari dope, haleonon asa unang raparan hodot isi ni bagasmu, ro disude nadiho. Atong matamuna dohot matani anggiki si Benyamini mardirasa paboa apala pamangaku manonahon hatai tuhamu. Pabuah hamuma tu damangi, sude hasangapaku di tano Mesir,
Rodi sude nani ulamunai pahatop hamu mane tuat tuson rap dohod amata. Dungi di haol marukung ni si Benjamin. Hanggini huhut tangis. Si Benjamin ini pesai kumatangis do makaol rukungna. Dungi di umma si Joseph masude akka hahanai huhut tumatangis be. Dungpe salpui asa makatai akka hahanai dohod ibana. Dungi tarbotik mabaritai kebagas ni Raja Parao. Akan inado. Nungaro akahahan si Joseph. Jadi dengan marohani Raja Parao dohot akan naposonai. Ima sahatna martuado akka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. On manani rohaki Jesusi matuhaki magope morte bion kuibana rohako. Alan ho Tuhan tongon na tao na nirahakon nang namagon bolong na marningot otok to. Tahatidakon ma hapor siatai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon disadok portibion rapma hitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumopalangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuan Ido tuhata na tumaon na bernit di panghukuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditano na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sobot tu tanaon manghuhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dot dia sesani dosa dot dia tai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dot dihanguluan nasora suda. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sipatak kason warta jemaat di minggu tasadarion tabuk kama warta na adong dihita di halamat tulu poin na parjolo papungu pilihan tujolo tu diakoni sosial huria. Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2022 dung sipul papungu pilihan na paduahon sipul jamita anon patupota do papungu pilihan tujolo diganuk Minggu na patuluhon imalaho hapurluon tu diakoni sosial nihuriatta las marohatta pasahaton piliani di halaman 4 poin kelima pertangyangan wik di Patupa huriata do di hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 pertangyangan gabungan wik di gereja on jam 10 sia wib
manang jam pitu borngin na dihobasi ni week 2 ria mahita saluhutna ruas laho maddohoti pertangyangan week gabungan ni. Poin napawaluhon, diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat bahwa gereja ini menyediakan buku nyanyian atau buku BN HKBP, Alkitab lengkap dengan kidung jemaat, Bibel lengkap dohot buku ND untuk dijual dengan harga yang telah tertera pada tabel di bawah ini. Bagi jemaat yang memerlukan buku tersebut dapat menghubungi para tahun gereja atau dapat dibeli langsung kepada tata usaha gereja pada jam kerja mulai hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Poin yang ke-9, diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat atau non-jemaat yang akan memakai gedung dan gereja di HKBP Bandung Barat dimohon supaya memperhatikan ketentuan atau persyaratan seperti yang telah ditetapkan di gereja ini. Halaman 85, selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruasnya HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun. Tu namar ulang tahun di bagasan mingguon mulai sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2022 sahat hari Sabtu naro tanggal 26 Februari 2022. Saya dipasu-pasu tuhata manasida namar ulang tahun ini di bagasan hai pason uhut dilihat tuhata dohot gajang nyumur. Songonima sipata kasot ting-ting di mingguta sadarion debatama natongtong mangaramoti hita. Horas namangihut terangihon ma panorangion sian panitia Jubileum HKBP Bandung Barat. Mau lihat ya? Salam. Selamat hari Minggu madihita. Dihamuna manami nanami dot suderuas ni huriata. Disodohami atas nama panitia di pesta prajubileum di tanggal 20 Maret 2022. Dohot di pesta jubileum tanggal 10 sia dohot tanggal 20 November 2022. Laho paturakod manang sosialisasi hobar tu sakap do rencana ni ulaun prajubileum dohot pesta jubileum. Sosialisasi panitia jubileum. Salam dalam nama kasih Yesus Kristus. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus di tahun 2022 ini. Gereja kita HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat telah memasuki usia 50 tahun. Sejak berdirinya Jemaat HKBP Bandung Barat pada tanggal 19 November 1972. Dalam rangka perayaan pesta jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat, kita hendaknya dapat mengingat, menghayati, dan mensyukuri penyertaan dan pertolongan Tuhan dalam proses perjalanan sejarah HKBP Bandung Barat. Berkaitan dengan hal ini, maka panitia pesta jubileum HKBP Bandung Barat yang dibentuk Majelis Jemaat atau Perhalado HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat pada tanggal 4 April 2021 telah melaksanakan kegiatan-kegiatan dan membuat rencana kegiatan dalam rangka persiapan perayaan pesta jubileum 50 tahun yang telah ditetapkan tanggal 19 sampai dengan tanggal 20 November 2022. Kegiatan dalam rangka penggalangan dana untuk keperluan pesta jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat adalah perayaan pesta jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 Maret 2022 waktu jam 9 WIB
sampai dengan selesai. Tempat Gereja HKBP Bandung Barat. Acara ibadah minggu dipimpin oleh Sekjen HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, dan Pareses Distrik 18 Jabar Tengdihe, Pendeta Pahala Sitorus STH. Adapun acara di situ adalah pemberian ulos bagi jemaat donatur, lelang makanan persembahan dari jemaat atau silua dari setiap week, lelang parsel buah, lelang barang beserta hiburan artis ibu kota Senada Trio. Besar harapan panitia dan paralado kiranya seluruh jemaat HKBP Bandung Barat dapat berpartisipasi dalam acara ini sebagai bentuk rasa syukur jemaat atas penyertaan Yesus Kristus Tuhan kita dalam proses perjalanan sejarah HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, dan berkat dari Tuhan dalam kehidupan kita. Bentuk partisipasi jemaat selain Totoripe, setiap keluarga anggota jemaat HKBP Bandung Barat yang tengah berjalan hingga saat ini pada acara perayaan Pesta Prajubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat adalah sebagai berikut. 1. Lelang ulos. Ulos yang disediakan panitia adalah sebanyak 225 ulos. Dengan rincian sebanyak 50 lembar ulos senilai 5 juta, 70 lembar ulos senilai 3 juta, dan 100 lembar ulos senilai 2 juta. Bagi jemaat yang bergerak hatinya berpartisipasi dalam lelang ulos ini dapat menghubungi Situawek di masing-masing wilayahnya, dan ulos tersebut diberi bordir tulisan Jubileum HKBP Bandung Barat akan diberikan kepada jemaat donatur oleh Sekjen HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST pada perayaan Pesta Prajubileum tanggal 20 Maret 2022. 2. Lelang makanan persembahan dari jemaat atau silua. Bagi jemaat yang bergerak hatinya berpartisipasi dalam memberi sumbangan bahan lelang makanan atau silua yang akan dilelang pada saat Pesta Prajubileum tanggal 20 Maret 2022, panitia menetapkan jenis makanan silua ini adalah ayam napinadar, deke naniura, dan panggang B2. Besar harapan panitia, di setiap week terdapat minimal 3 keluarga yang bergerak hatinya untuk memberi sumbangan lelang makan silua, dan bagi jemaat yang bergerak hatinya berpartisipasi dalam pemberian silua ini dapat menghubungi Situawek di masing-masing wilayahnya. 3. Lelang parsel buah dan lelang barang. Panitia menyiapkan sebanyak 130 paket parsel buah senilai harga 300.000 bagi jemaat yang bergerak hatinya untuk berpartisipasi dalam pembelian parsel buah ini dapat menghubungi situa masing-masing di wilayahnya. Demikian itu panitia akan menyediakan barang souvenir untuk dilelang pada perayaan Pesta Jubileum tanggal 20 Maret 2022. Demikianlah sosialisasi perayaan Pesta Prajubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat. Panitia dan segenap parhalado mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya bagi jemaat yang telah berpartisipasi, dan harapan kami kiranya Bapak, Ibu, Saudari berkenan mendukung dalam doa, dana, dan tenaga untuk suksesnya perayaan Jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Tuhan beserta kita, memberkati, melindungi, dan memampukan kita bersama gerejanya demi kemuliaan namanya. Amin. Tertanda panitia. Soso-soso dihita dihamu nama-nami doa nami nungga dipatupa panitia di tahun 2020 sada sangat dukungan tu Pesta Prajubileum na berbentuk lelang kue. Saat sadarion adong dope hira-hira 25% naik naso pasahaton manang manggarar lelang kue dope. Pinangiro mano komos dihita na merasa dia muna manami doon nami asa tagarar may melalui huriata. La sosoni maro soso taringo tu o totoripe na pinatupan ni panitia asa tayo tumay diakan na sumarasa mambayad dope tatopo ma Situawek ta masing-masing jalar tadaptaro ma keluarga ta diakan ang mabayan mulai mata cicil alana hobartu konsekuensi ni panitia akhir daripada pembayaran ini bulan Oktober 2022. Song lima siya kami panitia mulai atama dihita saluna horas.
Martang yang mahita, damai di matangan na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muda di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Terpuk jamita di minggu tasadarion, ima natar surat di Evangelium Lukas, bidu onom mamukasian ayat 27 sahatu ayat 37. Songonon ma tarsurat di sini. Lukas onom ayat 27 sahatu ayat 37. Alai hudok matu hamuna na manangi haholongi hamu mamusumuna na dinggan mabahek kamu tuna makosomi hamu pasu-pasu hamu maaka na mamurai hamu tangyako kamu maaka na mangasupi hamu anggo di pastap hurumi tarehon nang na sabaribai jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum nang sana mangido tu holehon jala unang tunggu halak nang mabuat ugasami ya ina pinangido muna naing bahenon ni halak tu hamu ima baik kamu tu nasida ai molo di haholongi hamu namar holong ni roha di hamu parulian dia mai di hamu ai nang akka parjahat di haholongi do na marholong ni roha di nasida jala anggo di baik kamu na dinggap tuak kasih bahen na dinggam tu hamu parulian dia mai di hamu nang aka parjahati songonido pabahenana jala molo makiri pamu mabuat samuse lahu pasali dongan parulian dia mai di hamu ai di pasali parjahat dodongan na parjahat asa di jalo muse hepengna on matahe haholongi hamu mamusumuna baik kamu manadinggan jala pasali hamuma dinaso hirim rohamuna dibalosna belgama upamuna gawe akka anak nina tumibuli mahamu ai basado ibana dinatois marroha jala di najahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manguhumuhumi gabe dang uhuman nahamu unang hamu manorui gabe dang toruan na hamu palua hamu gabe paluaon na hamu ido sahat na hurian itu hapa na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus disita bege na kaning turpukon jala pajahamuse topik ni minggu nading gando balos ni najat membalas kejahatan dengan kebaikan. Ra boido pitoro turohata madok maul mai itu adalah suatu hal yang sulit membalas yang jahat dengan yang baik. Alana di pengalaman di ngulupe di nama rumah tangga pe haru makaholongi inata boido maul makaholongi amata boido maul makaholongi haanggini bape saudara sendiri pun terkadang sulit kita lakukan. HP didok disonak kaningan doh topik minggu nadenggan do balos ni najat jala makaholongi musuh ate ido naboy tabereng dison. Jadi adalah suatu hal yang sulit didok muse diturpukon na kaningan makaholongi musuh. Alai memang dihamua manginang odo tuntutan ni Tuhan itu kita. Ini adalah tuntutan Tuhan kepada kita sebagai pengikut Tuhan. Songo sihut ton ibana jala dipangido dosia kita ima asa tamiliki standar karakter na lebih tinggi sian halak na asing terlumowi sian naso manada Kristus. Lapatanda ikon adul dumenggan dohita. Bagaimana kita lebih baik ya dan bagaimana kita meneladani Kristus di dalam hidup kita. Adong do sada cerita songonon patorang matuhita adong do di sada inganan disi berdampingan ma sahalak pemburu dohot sahalak petani berdampingan nasida marte tangga ate. Jadi
molo mulak ima perburuan sian hutan manang marburu ibana molo ngamulak sai dipaluai mana do biang naon ate anjing na ate anjing pemburu itu rupaluai mana don asal mula gimana. Jadi memang baitor saya marikati do biang naon anjing naon ate tu pekarangan di ima petanion jala ilo jani do sudi pola do suesuanan naon basega matong ate ay nga se di lo jani terus. Jadi sehali dua hali tuh matahin na lupa dorapa masukon inaruhani petanion alay dibering saya terus songoni uzung nalaw may bana Jepangi ma dipaingo ma alay ahanay dok ni petanion dang diaturehon pemburuan. Jadi juk marohana law may mana tu hakim di kotai mengelualu may bana. Jadi di pasaha ma ima persoalan na itu hakimi doho naong di paingoti bana do pemburui alai Roma hakimi mandok memang sitong doho dak salah ho pemburui do nasala jala boy do dabuku uhum tu pemburui alai molo hudabu uhuman doduk sai hukumanon setelah selesai masa hukuman baboy do non terjadi muse akka naso diduga jala dohonok kumatuho gabe tabbama musum sada dingulum inna edo molo ngabe besandon sian uhumani padang binong otong misi hanamasa atak na balas tindam do baru misena martabama musum sada anonin alani i pikiri ma mabay sada hal nadenggan tu pemburuinin nama. Jadi memang mabegi alus ni hakimi si petanion kecewa do ibana alay adong na aneh ima dialusi ate. Jadi buasa hakimon dang itoribay nate hukuman balasong ni musi alus na alay saya dipikiri maan ma sambil saya merdala ni mana saya dipikiri adong do tahesit tong na alay hama beno kuna dinggan tu pemburuan ima dipikiri ibana ujung na dipikiri imana ma adong do hape beberapa ekor domba adong do mayawin na ibana atong lehonoku maisada anak nai dia no baga kipiliti mana ma jala dia na lucu edo kan ima dilehoni bana adong anak ni pemburuan ati ipasahak mai ilehusada lasio dotong rohani anak kon ni pemburuan jala sai marmem matorus dohot anak ni dombau nate jadi si om marak marmem torus alai Roma anjing pemburuan alai bereng senaing diterkam do ima dombaon senaing diterkam do hati neng yalang soni neng diburu ya parohahon pemburu mak bah mulai terkamonan nonon mate ma dombaon batangis ma gelekon dia tidak mau anaknya kecewa alani ido untuk menjaga gabe di pamasuk ma ima anjing pemburuan tu hadang asal mula kibana di pamasuk ma asal mula kibana di pamasuk ma jadi mulai denggam ma suasuanan ni ima petanion dak kabe tong dilujani dak kabe berkeliaran anjing pemburuan jala setiap berpapasan nasida ngamulai be boy nasida saling tukar senyum mate ba asal berpapasan ngamekel be anggo sebelum nai bai nama ate songon musuh dang tardok be alai dung kejadian ni ada kabe tong ganggu ne pengasonang petani pengalas rohana gabe boema nasida hidup nyaman dan damai mana kanik sada contoh ate pohado mabay na dinggan tu nama baen jut rohata tu nama baen imanak kaningan sugo rohata jala ido nadidok di turpuk jami tawon molo taja hanak kaning di ayat na parjolo
haholongi hamu ma musumuna na denggan ma baik kamu tu nama kosomi hamu. Jala didok di sonak kaning dada holan nama kosomi musuh alai justru bohado penakaningan lebih maju. Bagaimana kita mengasihi musuh kita, bohado hita mabain na denggan. Bohado hita mabain na denggan alai di hamua manginang. Itu sudah dipraktekkan Tuhan Yesus sendiri. Nunga diulahot Tuhatai. Bohado ibana mangulahon holong, bohado ibana berbuat baik. Jala ido nanaeng dohonon natu hita asanean tati rumah tateladani ma napinatupani Tuhan Yesusi dingolutta si ganupari. Bagaimana kita terhadap orang lain. Asa unang taloas akka sugoni roha asa unang taloas mangulu ng hajahatoni di bagasan dirita. Alay bohado hita mempraktikkan hidup kasih dalam kehidupan sehari-hari. Jadi unang tapaloas dirita patupahon manangahape na jahat tu dongata soholan mabahen na dumenggan ni na dumenggan tu akka dongata tarlumobi tu akka musutta. Jadi ido molo ido dison moloro akan ahia makasuguhok kita. Ido musina kaning molo tau duti turpukon. Malah ido do musina rolau marsali tu hita. Ido ikolehono do sopola majalo bungana. Jadi memang molo tapi kiri turpukon ay bohado tutu ete. Ena maul maun so nauruk nakaningan. Molo romar salim se lehonon. Dan buat pangomuan siani bana alai didok bagaimana kita memberikan bantuan dengan ketulusan ni ojar ni aha holong ni Kristus jala sia dia jalo otak upata tabereng malison dak siana marsalii alai sia dia do siam tu hatta siani bana do jalo otak balos. Siap tu hapado jalo otta balos na. Jala didok musena molo tamahin kanadinggan lausido cara laho manguhum nasida bukan dengan cara membalas dendam tetapi dengan apa? Lakukanlah perbuatan yang baik. So cerita nak kaningan nanti dan gabi nak kaning balas dendami mana memang pada awalnya dia benci. Ido kan di dabu manian uhum tusi ay nga sala ay nga isigayu gasana alai tabereng ma ketika dia melakukan yang baik jala di balos ibana do nadinggan do tong nang di jalo ibana di ngoluna jala dong doa manginang sahalak Presiden Amerika Serikat heado diangkat ibana musuhna ima gabe menterina. Jala sudedo protes tu ibana alaya hamaido presideni dengan membuat musuh menjadi kawan kita telah mengalahkan seorang musuh kita. Jala idok muse ima Bapak Gereja Agustinus idok ibana songonon bila ada yang melakukan kejahatan kepada kita ampunilah bila kita membalas kejahatan orang jahat maka akan ada dua orang penjahat yaitu dia dan diri kita sendiri. Gabi adong madua na jahat ibana dohot kita alaniaha tabalos na jahat aloni na jahat ate jala molo tabere na kaningan diturpuk epistel masada muse nagabe teladan di hita ima bohado ngolu ni si Joseph tuak kahaangkina taingot do si Joseph ponate bohado ibana akka hahanggina merasa iri tu ibana dengki ido kan ala dihaholongi bapana ibana jala ala ninipina musena bagaimana saudara-saudaranya ate dinipina onikon marsoba tu ibana sujud ate tabereng disi digadis tu ibana alai perjolo tu ibana pamasuk tu sumur baru dijual ma ibana dohot
tabereng mamusay bagaimana kisah Yusuf ini manang si Josephon. Bohado musay bana dipitnah, dia mengalami kesulitan-kesulitan hidup dan akhirnya dia menjadi penguasa di Mesir. Alai tabereng ma, ketika ada saat untuk membalas dendam, bohado iba ini bana do balas dendam daung. Tapi kita lihat bagaimana dia mengampuni saudara-saudaranya. Di baheni bana do nadenggan, ditikir Rom masa kelaparan ati. Di leoni bana do sudia kanarikot di keluarga nai. Hapi aha manak kaningan, nani alaman di ibana, sianak ka saudara naon. Jala disarihon dongolu nasida, ditogihon do nasida, ate asa ditadikon ima kampung halaman na asa jonok nasida digosen nasida, disima nasida, maringanan manang marhuta. Kita lihat di sini bagaimana Yusuf melakukan yang baik kepada saudara-saudaranya tuangkah anggina. Jala si Paulus peidodo di Rom 12 ayat 21 ayat 21 ope juppa male musum lehoni bana mangan juppa mawa si bana painum ay songon na pagkukon gara do hotu atas ulu nasida anggo di bay kosongoni unang matalu ho di bayin hajahaton alay taluhon mahajahatoni marhite-hite nadenggan. Ini odo jami taon nuaeng mamakulingi hita bohado hita manaluhon hajahatoni marhite ima ulaon nadengkan. Udo ma tu hita manginang ai molo tamai duaka balas dendam. Kapankah kejahatan itu akan berakhir? Dang merhaujungan ni terus duan doniate terus sambung menyambung tabere nak kingulu ni si Yusuf ay molo balas dendam musi anak kon na ro musi anak kon ni hahanggina musi balas dendam. Iya kapan berakhirnya? Tapi semua kejahatan itu harus diakhiri dengan apa? Yaitu pengampunan, melakukan yang baik. Jala taingo ma molo tapaloas doa kadendam hosom sakit hati menguasai diri ta hitado nagabe marsahit ate hitado nagabe marsahit ay si tabereng mana tahasuguhoni di si ido kan daktenak kita hape ibana mekelekel do ido kan misalnya noaing songonon rak berminggu ma adong mamusut tadi si nama bain suguro hatta ujung dadang fokus behita mabigi jami tapi dang fokus ido kan sai holani mana mata ber turta serbeng ama tahi di sini. Itu kan bangulam si polisi saya digor-gori itu kan kita tidak tenang padahal dia tabori mana hudul mekeli mana itu kan itangi hojami tai hape hita ngabusi sau kita ngamar sahit kita daktaruli kita be di hatani tuhani rohita marminggu alani dendam naking alani sogoni roha alani musutta. Jadi di sini ketika ada dendam adong hosom, adok sogoni roha, taingok ma. Korban pertama adalah diri kita sendiri. Ayang go musutay belum tentu dipikirin uniati. Elas dorohana hudul mekelekel do ibana. Alani dison ikut dirita do parjolo taubati. Dengan cara apa? Dengan cara yaitu pengampunan nanti. Tabolok konakka sogoni roha sian ima nakaning rohata nang pikirata. Jalan tayo na mamusede 20:25 didok dison unang mamalos ati. Molo diburai diasupi di pasta purum musiamun. Dan banyak lagi unang mamalos ati. Jadi tabering di hamua manginang memang dihalak jauh di molo sanga di pasta purum na persiamun. Osa ada penghinaan terbesar don ate molo ngasanga di pastap alanima di dokjis dison jangan ada pembalasan pribadi molo dihina dimaki-maki unang balos marhite na maghina memaki-maki jangan membalas kebencian dengan kebencian kemarahan dengan kemarahan alaya hado kewajiban ta songon halak na porsia. Bagaimana kita sabar dengan tindakan menyakitkan yang kita terima? Alai tutu dang natapasob busongoni si bain hajahatoni merajalela. Ada jalan, adong dudala nate.
Ido baen di pajongjong akka penegak hukum na pinabakit ni Debata. Jadi di sosohon hata ni Debata do ikut totong tatangyakon akka pamarita terlumobi akka penegak hukum asa sitong na sida lahu mabahen akka uhum ale terlumobi aha tapasahat ma tutuhatta. Asa tuhatta nagabiaha pembela di tonga-tonga ni ngulutta di sudeaka na hacit di sudeaka hinaan na mungkin ro di tonga-tonga ni ngulutta bahwa Tuhanlah yang membalas dak kita ate dak kita taberen nakaningan ngoluni si Joseph bagaimana dia tidak membalas tapi Tuhan yang bekerja. Ya, Tuhan yang bekerja dan dia lihat di balik ya penderitaan itu adalah jalan Tuhan untuk memenangkan dia, untuk membuka jalan bagi saudara-saudaranya asa boy ibana gabe pasu-pasu hati tabereng manakani. Jadi memang luar biasa cara Tuhan di tonga-tonga ni ngolu ni akka na porsea. Na parpudi siap terpukon ima tabereng di ayat tulplonom gabe parasi ni roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Jadi molo tabereng di bata amata ibana para si roha na sumurung na Allah mengampuni kita pardosa kita parjahat na say mangalo ibana dang uhumna di bahet tu kita alayaha justru holong ni rohana do di bahet tu kita di dokon di Johannes tule saplonom ay songonondo holong ni rohani di mata di portibion polado anak na nasasadai di lehon asa mahua asa mangolu kita ate ini supaya kita hidup dang uhuman alay anak na do di lehon humokop pita jala taida mamusena nang penang mardosa hita di haholongi do hita saluhutna di pabicar do matani ari jala di parodo udan tu sude dada holam tu partigor alay doho do tu parjahat jadi hita pe amanginang ikon songot tu hatta hita songot tu hatta ima hita maka haholongi sude jolma di pardalanan ni ngulut alay ta ingot ma dada hajahaton nai na imanak kaningan tahaholongi alay halak na ido ate anggo ulaon na najahati tahasugohod doi tapi orangnya jangan kita benci alay pangulaon na ido hajahaton na ido jadi molo olo hita makaholongi busu di simata buktihon bahwa kita adalah benar-benar sihuton tu hatta alay di sonak kaningan di awal hudok maol turpukon alay pos marohatta. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tapangido gogo tutu hatta. Asa totong dami na siap tu hatta, holong na siap tu hatta, maringan dinguluta, moloido kita akan mampu mengampuni orang lain dan tidak ada dendam untuk orang lain, tapi yang ada di dalam hati kita adalah kasih dan pengampunan. Jalaboy mahita maniru Kristus di sude gulmit ni nguluta atong ipargugo ito di porbadia mahita, jala totong ditiroi rohat pikirata. Saat ini kalau ada dendam, kalau ada kebencian di dalam nama Tuhan, mari kita buang. Tapi biarlah digantikan dengan yaitu kasih dan pengampunan yang dari Tuhan. Ala nunga parjolo tajalo ate holong nitu hatta nunga ta parjolo tajalo ima pengampunan na siap tu hatta atong hita tarjou laho mangulahoni. Tuhan memberkati, Tuhan menguatkan. Amin martangyang mahita. Ido tutuali Tuhan dipangido hatam siak kami asa mangulahon na dingga kami di gulmit ni ngolo nami terlumobi unang mabalos najat aloni najat alay bohado hami patupahon na dinggan sikat ni akka na jahat molo siyan pardagingon nami siyan hajolmon nami marukil do hami dang margogo hami jala jujur dongolu nami onale Tuhan naing membalas dendam mangalo na jahat aloni na jahat benci dohot mangalo akka benci alayale Tuhan diajari hodo kami marhiti hatam
Asa ali Tuhan, hubolo ko kami akapangalaho si songoni, siyan roha nagpikiran nami. Alay bohado mangula holong ni roha, bohado mangula akanadinggan, bohado mangula todim di roha nami ganup. Molado ngali Tuhan akasugo ni roha, kebencian. Jala dipatupa akadongan nami Tuhami ali Tuhan, na menyakiti hati nami ali Tuhan. Marhiti hatam, ajari kami. Laho ali Tuhan membahen pengampunan ni pada usia kami akahosom, pada usia kami ali Tuhan akadendam alay bohado kami maniru ho dingulu nami naung patupahon holong jala na mangalehot tuhami pengampunan dosa. Ali amang posdorohan nami molotod dimi totong na margugoy ho kami na mga jara-jari kami margogo mahami. Nang loas ali Tuhan simbolisi, mangela roh harut pikiran nami ali Tuhan, patupahon akan na jahat, mangalo na jahat. Alay bohado kami, patupahon akan na dinggan, asa tarida mahami, akaya nakommo, akasisiammo. Ali Tuhan moliate maapalay tikion, di luas sodo kami, manangion hatam. Atong ali Tuhan pargugoy mahami, asa gabi para singi roha kami, songon ho aliamang para singi roha. Pasu-pasu mahami selalu hut na ruas nyuriam. Nang saha di bagas coromon ali Tuhan, nang di bagas na ganup, na met-met, na magodang, orang tua lanjut usia, lehom mali Tuhan las ngiroha na siyakoy, lehon hahipason, pada wakaparmaran parsahiton, pasu-pasu ganup rumah tangga, lehon dame holong, lehon akan narikot di ngulu si ganup hari sarihon ngulu nami ali Tuhan, marhiti akaulon nami, moloh berik kami ali Tuhan di situasi akan amasan waeng, nalamaol ali Tuhan, di akka perekonomian, posdorohan nami ali Tuhan, nakpasobom mo hami akayanak komo, ali adong dohori bata nami na manarihon, sudi akan narikoti. Atong ali Tuhan di dia pihami mangula pasu-pasu ali Tuhan akan naniulan di tangan nami. Tupaki ali Tuhan marhasil baen ali Tuhan sudi akka ulon nami na hombar tulomo ni roham. Pasu-pasu akenak kon di huriam ali Tuhan di pasikolan na leon bisuk hamalon na siya koy asaboy na sida totong ali Tuhan marlas ni roha lawan merai cita-citana akan na mauli karejo leon para karejuan. So oni akan nong cukup umur na berumah tangga leon jodoh na seiman na setia na marhabiaram tuho na boy ali Tuhan gabi pasu-pasu diaka keluarga na baru. So ngoni ali Tuhan akan nama kasiholi keturunan hom ali Tuhan napasaw toni hombar tulomo ni roham asa martaba berkat sukacita di ganup rumah tangga. Ali Tuhan apa ali tikion Ubuah kami karuas nyuriam karena di bagasan parsahiton napiak di podoman na di rumah sakit ditatap jala di dahodo ali Tuhan karuas nyuriami ali Tuhan na di bagasan hagaleon di bagasan parsahiton ali amang hom ali Tuhan na pamalupon tanggali sahit sian pamatang na sida tanggal so nilalapiut so binoto marhiti holongmu do dinggan di wasam na masu-masu dia ka upaya pengobatan so ngoni ali Tuhan kana marukil urupi pahingot na sida adong doho Tuhan nami ali Tuhan na tukpaluahok kami sen sudia ka pergumulan nami so ngoni ali Tuhan na karuas nyuriam na di bagasan duka cita homa na mangapuli ali Tuhan pardenggan bahasa hubung kami karencana sakap ni huriam na naing patupa tahun ali Tuhan ima prajubileum doh jubileum di situasi na masa noai ali Tuhan boydo ganggu ali posdorohan nami ali Tuhan disudia ke program ni huriam hom ali Tuhan dapat tulus soni marhiti asni roham doh dinggan di masam na manupaki sudi ulaon ni ruas nyuriam asa boy hami tutu ali Tuhan pasahapton na duminggan sian sudia ke hasil na niulan di tangan nami ali Tuhan lau manupaki ulaon prajubileum nang jubileum di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan dia karuas yuriam namarlas ngiroha apalay tikion ali Tuhan namar ulang tahun ali Tuhan ulang tahun kelahiran pernikahan doot akka nama jalo pasu-pasu na siya koy ali Tuhan akka berkat ajari ali Tuhan mandok moleate tuh ali Tuhan dia kadinggan di basam asa totong ali Tuhan di parhatopot siya kodo di jalo akka pasu-pasui dangala ni gogona dangala ni pabahenana alay ali Tuhan olana ala ni asni roham apto ngajari na sida ali Tuhan untuk bersyukur jala mangetong akka ari-ari na pinasahatmu di bagasan roha na bisuk. Atong saat di homal Tuhan ngulu nami ng perdalanan ni huriam. Di atas ni saluhut na sisa dosa nami nagodangi asa badiaham di adopanmu. Atong jalo matang yang nami holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Mari dehita laus papungu pilihan.
Parhamarangioni lam hojala tugu sikop mahasadaoni di Yesus iburju rapsa uduran hitabe marholom natutu mardame marslas rohama di Yesus itutu Togu mahasadaoni di ojahanai sada porseaoni di Tuhan Yesus sada pandidioni ai sada amai sada mahita Kristeni manomba Tuhani Ai disagi hondo ganuk asi-asinai asaringgas buhut burju di ulaonai sailam serem marohamu ombar Tuhatai parmolong rohamamu maniru Tuhani Parhamarangioni lam hojala tugu sikop mahasadaoni di Yesus iburju rapsa uduran hitabe marolong natutu mardame marlas rohama di Yesus itutu Tatangi akon mapiliata ali di bata amanami na di bandua gijang. Hodo haroroani saluhut sili olehon na dinggan dohot na saulibas sana mauliutus. Hupasat hami masyanani lehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso parhasia kami pilianon. Pati bulhon haraja omu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Puhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni silio lehon mitu hami. Asalam girigir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ile
Ali amanami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu, say saut molomonino ham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sisa madusa nami songon panisa nami. Didusa ni dongan amardusa tu hami. Unang hami tu gihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona muna harajaon dohot hagugun rodi asa apon salele dilele na amen. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de matamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutod di munabe. Amin.